Wangalizi watukufu wahe radio Haiba FM, assalamu alaikum. Ngo usiku wa leo unu ridjitekeleza pvanu Place de l'Indépendance, hauka ngaronao mrikao uduko henda na wendelea ne utia swanaya na urekebesha wo mdji, ngena usiu kabisa. Handani mze mbaba, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngarihona ngwa una usiu kabisa, leta silinu ngosoka mbo zendao na iri, kandza ridjuwe, eze ndao na inda zipvi harimwa ye hazi yawe yi. Ewa, watukufu wa Haiba FM. Donc, tsikandza neleze mbapvi, eze ndo nayi harumwa ezi hazi nizifanyao zinu. Mana ngapvo madhwamana ikao bo Mngu waipvendza, upande hao, kwatsona ha dzitso djema zi hazi rizifanyao zinu. Ne madhwamana wanu bo Mngu waipvendza upande hao, owadjihantsi ukaya ngwao maadui waho mdji, ngwao maadui wa émergence ikao nde yatsengwa ni Colonel Azali. Nasi mongoni mwa wandru rapveza haraka rayankulia, ngono wao, harumwa tengezo laho mdji unu. Amma hu ze ndrongoo zipvirao karitsudjiviwa si wasaya, parce que ngarilekezao na ngapvo wamenyao. No wamenyao bo Mngu waipvendza ngariwadjuwao. Na pvo riwadjuwao bo Mngu waipvendza ngariwabaliao, riwapveha harumwa zila ndzia ikao nde za lazimu wendwa watahadharishiwa. Sha ngwatsungo nda hundri ya ukaya, ngwaona wandru ubavuni, wawawanilia. Amma hu tsishindi tsiwana hata wamiche, namna ikao ngofikiri kama inu chantier ya kamili, ndi yakaufanya zi hazi zinu, na winda mamiche. Rangu nda pvanu Place Indépendance, hata idje waswili Imamu Shamfiu, hata idje amba nge waswili o trésor hula dju. Iho pia tsi ukingia harumwa hufanya urahafu. Sha, amma hu ngapvo wandru watsowona ha dzitso djema, mi nuhu nde préfet de centre. Le préfet de centre, ngamumlaumu hakuu hakuu, parce que zinu hazi ikao, indi yakaubidi yazifanye. Katsuzifanya. Hahundru wandru wadjina ngwazifanyao, kaubidi wawareme koti yawashukuriye. Sha uliho kaya, ezi hazi dja ngazifanyiwao, ni wandru ikao tsi ndao, sha zinu hazi zifanyiwao ne daula, ifanyiwao ne le jeshi. Halafu leo inu, préfet utsi unde maswa ya unika wandru nafasi ya umenye ze hazi izo. Na wo nde mndru akaubidi uziye zitsimenyewa. Leo bo Mngu waipvendza tsihundrwa ni mkiso mdziro halisi, halisi, halisi. Mani ati zingara mbuzi ndraru zakaumenya ele tengezo ikao nde lifanyihao pvo Place Indépendance. Ze mbuzi izo ndjazibalia nenda nizo hangu. Ze mbuzi izo ndjazibalia nazipveha mahala itso ndiho. Sha tsizibalia hata tsiziwaswilisho préfecture. Ha wakati mwenye ze mbuzi zinu, tsizizingara kadu ya handani, tsimnika, tsimtahadharisha, tsimwambia ndafunge ze mbuzi, ba izo ngazinimenyao. Harenge ze mbuzi hamba ngo ndafunge, kadjafunga. Hende hapulilia même chose. Zila mbuzi zirudi tsena zidubu tsena, eni wakati pvwaheya mani, harumwa e mafleur ikao ngamnyao. Alo, ize mbuzi izo katsuko djabu zeteresa. Iyo kapvatsi mndru adjoka radhi. Rawala iwalo shahula, rawala mbahindru indru adjina, kapvatsi mndru adjoka radhi, pvwake mbuzi, zitsonenda zimmenyele, eni wakati hazi yahe. Tsidja mimi tsizingara handani, tsizipveha o préfecture, tsiwaere yazo. Wende wamnikazo sans condition. Hadja hapulilia tsena. Tsidja mimi tsizizingara tsena, voyage ya saa, tsibala kufuli wami, tsende hata tsiwaswili la Fourrière. Tsiwaswili la Fourrière ya préfecture, tsende tsiteze mbuzi izo. Tsizibalilia. Tsikauzipvesha mani, zende zehila. Tsikauziere madji zehinwa. Hata ntsu ya pvili, ntsu ya pvili tsisha préfet hanipara. Hamba ndzo hunu préfecture ba ngamhundri ndo hunu. Tsipvire ndo préfecture. Hamba wanadamu waka pvala sur place harumwa le tengo lilo harumwa la cour. Préfet kadjaona haya utowa kalima hama ndilo. Sha subuti yanambia ukaya, nayo nike uwo ze mbuzi ba ushimedji watru. Tsamba ka ishimedji waho, eti shimedji wahe ze nvu zahangu nzirao. Eka ishimedji waho, apvo nge apvo ngurendo nayi, mana shimedji ngumenyele daho. Parce que uliho ulilekeza, yetsi mwinyi umenya. Shimedji wadja hundra tengezo la mdji, ibidi yalidunge. Sha yetsi mwinyi nda renge mbuzi yadja zipulilie, zitsoka djumwa utsomenya. Amba ntsutowe ze mbuzi izo yapvo, izo kweli tsimwambia, ka ntsutowe ze mbuzi izo yapvo. Ono, pvahandjibu suala nambia ka basi yamdjo vundza nzitowe. Tsamba yayivundza, ba yo nde devoir yaho wewe, we nde préfet. Ngono mbapvi yaho, kawono kaya ngotsaha uwo, mnike ze mbuzi, yende yafanye izo yandzao, ngono, zindo nimenyeleze hazi zahangu, haya, bismillah, sha pvo ketsina mana, hoendelea mdjumwa pvo, harumwa ze hazi nizifanyao. Parce que, kaina ukiri ndolekeza, wepvo wa mbuzi zidja zemenya. Iyo tsi kidhwamana bo préfet. Iyo tsi kidhwamana hata na mi ngamhwambiyo bo préfet, hutawe dhwamana haho net. Hutawe dhwamana haho, witsuwa net, ketsina mana uke yapvo. Mana sha bidi uke yapvo, sha kautsongeza uke yapvo, uporteze omdji wa ezi. Kutsu uporteze. Sha mba ndrongo ndjo hambia ndzima bo préfet. Wewe, ngamdjo subutu no hambia ukaya, eka kutsuzidjuwa, si ngarizidjuwa ukaya, ukaushiya omdji pvaho mdji uhukaushiya, na ukutsuzidjuwa. Utsidjione pvo wendo marengweni, bo mdji kautsuhona ha dzitso djema, ha izo uzifanyao, ha izo uzirendao mdji wa Moroni. Undo mdji wahatru si ngaritsofa huo. Zihazi zinu tsika uzifanya, ndjaka ulipvwa mshahara. Yo honneur yahangu, parce que ndo mdji nazaliwa. Ngamina haki katsifu huo. Ngono, nane ni shababi waho mdji unu. Wishiyo video yinu. Nge bidi yo yadjuhe, ba kakadjadjuha, yapvo mdji ngaudjorendwa kangala madjaya. Mamza Mondo. Omdji ngaudjorendwa kangala madjaya. Eni udjorwa madjaya ngudjodja holele hunu. Ngono tsuwo wende renge mbuzi Ndzuwani, nezo kadjodjo subutu yazipvulile Mtsamdu. Ngono mbapvi hao, hadja zipvuliza harimwa e kapitali ya Moroni. Ngazipviriyo zifanye izo zandzao. Tsizingara, tsizipviha la Fourrière, ba heze mbuzi zipvuliliwa, mi narengwa mi natulwa la Fourrière. Apvo? Apvo tsona uka apvo izo ndrongo izo, apvo zikauha. Ewa ufungwa? Tsifu, ah, bien sûr. Tsidja tsirengwa. Tsidja tsirengwa ha kartasi yari yasinyewa ni procureur Elamine, kandje nirengwa, nde nafungwa ze mbuzi zitolwa. Apvo ngami ngamhwambiyo bo procureur. We dhwamana ba tsi buri wandru wambo mahakama ngando nayi. We dhwamana eshelee huli amini hodja apvo. Ufungu wa mndru yamenya. Ufungu mndru yalekeza. Yapvo nga harumwa dhwamana hindri ni yapvo. Je, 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 je. Hafungu wa mndru yamenya. Hafungu wa mndru yamenya. Hafungu mndru yalekeza. Ha? Apvo nge yapvo mimi ngami harumwa kinyume nkuu ndo, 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 ndo. Osoni mwe procureur. Pvanu ufungwa ndahu? Tsifungwa polisi hula 24 heures. 24 heures tsizipvitso polisi iho. E mwinyi eze mbuzi hende nguto upvwari ukaya, tsifungwa ze mbuzi tsimfungu yeye. Wano mbapvi hao, apvo nge wona ndrongo hama ndiyo. Sha muhambiyo ukaya. Nde ntsi yahatru. Tsika rifu harumwa ntsi yahatru rifu ha haki. Amba je, amba mwinyi ze mbuzi amba hindri. E mwinyi ze mbuzi, hende amba tsifungwa ze mbuzi zangu. Tsimfungu yarenge ze mbuzi yazipveha hula. Apvo nge, la mairie ya Moroni kamrantsi mwadjuha. Baba nika kamdjadjuha. Kapvatsi ndro djo mdjushiliani. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Na me mwanadamu harenge ze mbuzi zilawu izo hazireyeza pvapvo, pvapvo, pvapvo. Hazirantsi même chose. Kadja zifunga. Apvo nge kela mairie ya Moroni kamdja mwanadamu. Mwadja mwamshangaza. Ami arumpevu rangu leo ntsu nofanya hazi hata kanende mahakama na mi na préfet. Ya unrenge nifunge, ndjo sha songa nifunge. Ngambisha ukaya harimwa kwa hurega wa kwa mapolisi, basi kweli zo ndo zo. Pvanu pvamwe hatwari iliyo. Ngono kori yahe polisi isi ntsini. Isi ntsini, parce que kwatsu renge wandru, ikao bo mkwenza kwatsu ona kwa wandru hindrini, wapveho polisi, usiku endo himiliwa, ka yani biya djao, yani pvo djao, yani pvo djao. Ngono wao. Parce que ondziro, wenda mwarenge mndru prisonnier yadjulwa one mahakama. Ngono mbapvi hao, e mahakama wamdjuwa uhamuo, mrenge kori yahanyu mumnike andotiya. Apvo mwiso yapvo, ngudjo enda ndo mhuzani ondziani iho, yambwe polisi nge hibao. Humwono dhahiri. Oui, hata pvaha wenda apvo ngodjo mparisa ne tenue yapvaya. Na wo prisonnier. Na wo prisonnier, yakafungwa, lemewa hadja zahe hula. Ngono, wadja renge tenue wamnika yapvaya, apvo ngo mtru magari, wenda harumwa intervention. Na wo tsi polisi. Ngono hao. Donc, yo mongoni mwa ze hatwari, ikao ngamdjo subutu nambe ukaya, commissaire Ashkali, ramatso, osoni mwe polisi yahaho, parce que nge pvulwa usheo, wandru watsustahiki, ngwanikwa tenue no tsi mapolisi, wepvaya, wo mongoni mwa wandru wadja kauna rete, wanipvehe hiho polisi. Ngono mbapvi hao. Ha? Kudja ulwaya, kwadja u... Ah, ah. He umzingaro waka hunzingara, tsikoza. Parce que wandjiliya, wayili. Wabalela gari lila lahe mwinyi ze mbuzi, ilo ndilo wabaliya, wadja wakaunrenge ya sha pvo kwadja bala gari la polisi. Ehe, ye urohaje, urohaje na kwa wafungulwa. Oli wobaki ho Susan Zweri. Uroha namnaje, tsi za mahakama. Imani utimizize, marahaba. Imani utimizize. Esha tsongeza mimi nakaufanya forcing. Niharaye, nambe ntsuhudja. Handani mi mdru ikao ngamdjuo sharia. We polisi ka urumwa udjo urenge mdru, umbaliye, mdru bala convocation, ngwa convocation de réception. Wewe upande haho wakati wamparisa, pvo ngotsuko bidi umtrendeze ne convocation inu, umbaliye adje. Yo handziwa ha winyo mkudu, bwa staarabu. Wanu mbapvi hao. Donc, mimi upande hangu mimi, ndjamwona namba convocation yotsoka yontsi. Ono, tsise convocation ngiyo nda harumwa djo renge. Haka djarumwa na convocation. Tsilo kawa tsundrila garu pashia. Ndalahe Mwenyezi Mungu zena wala. Lone de wana mina. Itsoni baka inu corrompu, inu corruption, ndiyo nirumilwa yo pvanu, parce que kwadjodjo kutowa gari lidje lintsahe, lile watowe gari la mwinyi, lone de wana mina, wapashie, wadje wanirenge, tsamba ntsuhudja. Rifanya firsingi yapvo hata, wa telefone Elamini na mi yapvo. Wamwambia Elamini, procureur Elamini, wamtelefone na mi yapvo. Yamtelefone ya ndodo la Mwenyezi Mbuzi. Yamtelefone Elamini. Yamwambia kaula mdru tso yafanya firsingi katsukubali. Ambe nlinde ba mpora forisi. Elamini wende hamba, ali ono mgari to mdru hao. Bi, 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 ya kama mdru djarenge mdru ikawa wa mdru. Ngono, wayana grave, tsila. Wanibala, ndja tsani swabe, walate, tsila, cellule, ya Kodjo, ya kana Kodjo, ya Maundi, ngono. Hata 10 heures za hentsu abili, ngono, ndo la mairie wakaudjuha, wadja wandailiye ntolo apvo. Na mi ndjakandza wandailiye ntolo apvo. Tsikandza rende mahakama. Ndina djuwe. Na mi hata apvaha mi ndjaziba nafasi. Ngamwendo mahakama. Ngam porte plainte. Ngam porte plainte. Esha tsonga mimi nakaharetewa. Nile nafungwa. He haki ya hangu. Oh, wasi yaani wadjandza unike wala wandru kaudu warudunga opvanu makati yanu. Ehe, mi wasiya nadjandza niunike, surtout mimi ngamnike mashababi ya Moroni. Na wadjuhe. Na wadjuhe ba ndo mdji wahatru. Rirentsi ze kibri. Rirentsi uyengeana. Rike nkonyo ndzima, baka siko ndzima, e capitale inu ngedjoka hama Dubai, hatengezwa. E capitale inu ngedjoka hama Maurice, hatengezwa. No ngapvo wandru watsoziona ha dzitso djema. Ngapvo wandru watsoone émergence ikao ndi yatsengwa ne mhuu wahe daula, amba ngwandzo ipvire ha dzitso djema. Parce que yo mongoni mweze émergence ikao ndo mhuu wahe daula ziradadjize développement. Zakaya, zilawa. Pvandjia zindru adjina. Ndena mneno nifanyao, rika harumwa marunku. Eka ngwatsaho rika harumwa marunku, ha wakati kawende ndziya nkuu, e mhuu wahe daula apvirao, wafaume pia wapvirao, eka ngwatsaho rika harumwa makudju, wandru pvapva tsena mneno ngawe pvira, ha, bismillah. Ngadjodjo ukaya, wandru wando pvondze apvo, wandru wando pvondze namna walio, walo pvondze wedja pvanu, wedja one ntsi hao, e misiru inu, wano mapvyao, watsona za uwambia, apvo ngeka mndru waho ndru mndru ngwe harumwa le tengezo, na mrumbise. Na nanyi mashababi ya Moroni, na mrumbise, rilekezo mdji wahatru. Ba ndo mdji wahatru, kapvatsi mndru djo midji ndze, yadjambe ngulekezo. Ndasi wasi nde ritsoka hulekeza. Apvo ngeka riwono mndru andzo amenye, na rimenye yeye. Enge marahaba mendji wangalizi watukufu wahe ye page ya Haiba FM, rika rika pvwadzima na mze mbaba, apvo ndo mwonesani mbapvi, namna ikao, ndeze hazi zahahe zendeleao, namna ikao mzidjua, haukaza kifu la mpango wahatru, eke ngamwonao. Ntsegela mbapvi usoni, mwoneze hazi, heli ikao nde yazifanyao. Ngamwonao izo, izo nde hazi ikao nguzifanyo. Hanu Place de l'Indépendance. Hata waswili foyer femme. Yabo, ngapvela kipvanu kaya mdjoka sopreni mbatsu dja ha nkwani gari. Hako wabale magari kwatsi wema pvao.